À la tombée de la nuit ténébreuse, ils sortent de leur trou en clac-claquant. Ils émergent de leur tanière en gratte-grattant. Ils redoutent le jour et sa lueur, ils fuient même la lune et sa pâleur. On nous traite de tous les noms, filou, tire-laine, canaille, braves gens. Notre métier consiste à guetter, dérober, nous dissimuler, nous fondre dans la foule, nous noyer dans la masse, cacher notre visage et feutrer notre voix. Nous sommes des malandrins, des brigands, des vauriens, des hors-la-loi, la lie de ce monde, mais dans les ruelles de la cité, nous prospérons. Pourtant, au milieu du tohu-bohu et du charivari, nous connaissons le devoir. Nos règles nous protègent d'abord de nous-mêmes, puis des autres. Quiconque enfreint notre code subit une punition des plus sévères. Nous sommes partout, mais existons-nous vraiment? Nous nous voilons d'ombre et nous évanouissons dans la nuit. Nous exécutons nos missions en secret. Nous ne cherchons ni éloge ni louange, car si les braves gens apprenaient que les hors-la-loi respectent l'ordre, la discipline et l'autorité, il leur faudrait nous pendre jusqu'au dernier avant de pouvoir retrouver le confort de leur nuit.